Yep, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Kita kedatangan Vario yang katanya sudah habis ganti aki-akinya masih baru ya. Dan ini akinya baru jarak 2 bulanan ya. Dan ini sudah kita bunyi starter double-nya cuman seperti ini ya, terdengar ya. Nah, itu penyebabnya sebenarnya ini ya, bukan dari aki ya, tapi itu dari kayak relay yang di bagian CDI-nya ya. CDI-nya adalah di bagian yang ini ya, di sini, dan banditnya itu dari sini ya. Terkadang memang bisa saja itu dari apa itu aki ya, tapi ini kita lihat akinya masih bagus dan kita akan garap ini permasalahannya ya. Jadi relay yang di bagian CDI itu sudah lemah ya, jadi cuman seperti itu. Jadi kita double hanya seperti ini ya. Dia itu tidak ngangkat. Kita akan lihat ini ya. Ini sudah saya ambil dan ini tadi sudah sudah saya potong ya ini. Dan tadi sudah kita sambungkan untuk memperlihatkan ya. Jadi langkah untuk membenakkannya, memperbaikinya ya. Jadi nanti kita akan ini terlihat ya. Kameranya angil. Nah, kita tinggal ambil di bagian bendiknya ya, dan warna kuning leres merah ini adalah ground, dan ini adalah yang apa ya, dari akinya ya. Intinya itu arusnya, ada arusnya. Oke. Dan langkah pertamanya kita cari kabel yang dari double ini ya. Tombolnya, saklarnya kita cari ya di bagian soket sini ya. Coplok lagi Jul soket dulu. Kita sudah lepas sininya dan kita tinggal cari warna kabelnya. Kita ambil yang dari atas ya. Warnanya ini jabut itu kuning leres hijau. Ini sudah ya, sembungnya. Kalau ini sudah diambil ya, supaya tidak terputus kabelnya, kita ambil langsung dari soketnya. Bensinnya 10.000 bensin 10.000. Lah ya wes ah. Ini sudah kita sambung lagi ya, dan ini kita ambil yang bagian kuning leres hijau ini ya. Kita tinggal cari kabel. Oke, nah ceklan mas. Kita sambungkan kabel ya, cari kabel yang sudah tidak terpakai saja. Kita akan coba. Ini ya, terus tekan ngisor. Oke. Sudah terlihat ya. Dan kita tinggal sambungkan ini di bagian apa itu yang warna ini ya, merah hitam ya, merah hitam ini kita sambungkan ke sini. Oh ya, kalau masih apa ya kurang jelas ya, bisa menggunakan taspen DC ini ya. Taspen DC ini taruh saja di ground. Kita coba lihat dulu arusnya. Jadi yang dari atas ini adalah dia memberikan ya. Menyala ya. Itu bahwa kalau kita pencet starter itu dia mengirimkan atau menyambungkan arusnya ya, arus strumnya. Nah ini sudah ya, berarti ini yang dari atas tadi yang kita copot dari soket itu adalah
ada arusnya, dan kita sambungkan ke warna yang merah ini ya. Kita kalau sudah kita sambungkan, sebenarnya kita harus cari kabel lagi ya, dan kita coba saja ya di sini ya, agar lebih cepat dan durasi videonya pas ya. Yang ini di ground, taruh saja di ground. Kalau di motor tuh bebas ya, ini di skok juga bisa. Jajal double Jul. Sudah bisa ya bro. Oke, coba matikan. Kita sambung lagi ground, terserah ya groundnya mau kemana ini. Nah, sudah ya. Beda. Hah? Iya mbah. Iki mbah garap iki vario. Oke, wes mbah. Hah? Aku. Ya didelokake sik ngono menawa garing kok disisik banyune ya. Ya, untuk yang kurang jelas bisa tanya di kolom komentar ya. Ini kita coba lagi ya. Sejalan Jul. Kita sambung dia. Nah, berbeda ya. Kalau tadi kan tek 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 gitu ya, dan ini langsung menyala ya, karena posisinya ini kita sambung langsung dari sini. Kalau di Matic kan itu ada sambungan lagi yang menuju ke CDI ya, jadi nanti kalau kita rem sudah menyala. Tapi posisinya gunanya seperti ini ya, kalau mesin sudah menyala itu dia kan di double lagi tidak bisa ya. Nah, kalau ini kan relaynya sudah kita sambung ya, dan kita coba ya. Nah, di double pasti itu kalau mesin sudah menyala pasti itu doublenya masih menyala. Kalau kita sambung ini double neh Jol. Saya double neh karo remah. Hop ya, terdengar ya bahwa kalau mesin sudah menyala dan kita pencet double itu masih menyala ya. Tapi kalau posisinya kita sambungkan ke relay itu pasti otomatis itu dia tidak akan menyala nanti. Jadi hanya itu gunaannya ya. Ya udah, ini nanti kita sambung ke ground ya. Ini nanti kita sambung ke ground dan kita rapikan ini. Berarti hanya itu doang ya permasalahannya ya. Jadi kenali dulu permasalahannya baru kita ini ya, intinya kayak dianalisa dulu ya, supaya tidak langsung ganti aki ya, karena aki itu lumayan ya harganya. Yang Yuasa saja bisa sampai hampir 200-an ya. Ya udah, nanti kita akan rapikan ini. Terima kasih sudah mampir di channel saya, dan saya minta bantuannya untuk bantu subscribe ya, dan bunyikan tombol loncengnya. Saya ucapkan terima kasih banyak karena sudah subscribe ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.